Regional. Idol Dennis, go ahead. Nasalakan ti bangkay ti 18 anyos nga babae ti Hampton Alpas Kaspitang iti mararal da pagtaingan iti barangay Tinaan Santa Maria Ilocosur ti biktima ket ni Dayan Candy Adriatico first year college student iti iti University of Ilocos sa Philippines iti nakamat na nga barangay alas 10:20 iti Rabi di Calman nga naudi nga nakita ti biktima na nakinom iti barkada na iti marisya nga pagtingan yung kabigatan na nakitulitan ti bangkay na ito nag-iti septic tank. Dagdalos kaniwa ti forensic examination ti isok iti lugar at manaman ti investigasyon. At tapos ti investigador ang mga tanatag ti biktima nga matinabartik na iti nakamak nga lugar. Iti agdamag kung nariman pa lang iti panang doktor iti PNP na kasi puto na pasamak iti panakatay iti balasitang nga agtawan ti 18 nga napan nakainom. Idol Dennis Alitio, Tatak, RMN.